Саламатлык ая салонына кадам тәсир кылган барча азиз дослар, һәммәңләрнең мошы вакыт хәерлек булсын. Килгән кадамларыңларга мәрхаба. Шиердән үз хаятыгы озык ва мәна алып яшап аткан, шиер яхшы көрдегән салонымның кызган иштиракчыларга мен кимикли хаяттан отлык салам. Бүген барча азизларыбызның хозурыга яңа чирайлык шиердән берне алып келдем. Яни Әркин Токтыгыжы акымыз язган "Хаят шунда өтәң безләргә" намлык шиер хозурыңларда булсын. Аят шундак өтәң безләргә. Түз әмәс тур хаятның йолы. Учырап турар ойман чоңкури. Тырышканга түгемәс хозури. Аят шундак өтәң безләргә. Бәхет тапкан яшайды көлүп. Азап тарткан кетмәйди өлүп. Гүл чырайму тозар төкүлүп. Аят шундак өтәң безләргә. Алкышның му бардур қарғышы, шатлықның му келер көз еші, яз кейнедің зымстан кіші, аят шында өтәң бізлерге. Сәпәрлерді әмрах кәм әмәс, көңіл білсәң сұнмас жан әмәс, анысты әргіз хам әмәс, аят шында өтәң бізлерге. Яхшылык эч калмайды ярда. Ямаллык му апэт тур әлге. Ният жулан кылар әмәлда. Аят шунда өтәң безләрге. Расчыл болсы инсан сөзедә. Өмит янса нурлык көзедә. Маңса хаман юлның түзедә. Аят шунда өтәң безләрге. Қадырләссәк бір-бірімізні, Ейішмісақ іч сырымызні, Татлашмысақ еғірімізні, Аят шында өтәң бізләрге. Өрмәтләссәк ұнытмысақ му, Қозы пақлан сойышмысақ му, Бір юртықла болышмысақ му, Аят шында өтәң бізләрге. Болып өтмәс тоқызымыз тәл, Аятлыққа төлінәр бәдәл, Еліп кетәр әжәл беймәхәл, Аят шында өтәң бізләрге. Алдырғанғы йол бәрген мәйлі, Әмма бізмі таң үлгір ләйлі, Қадыр ләйлі, қадырлы нәйлі, Аят шында өтәң бізләрге. Алдырғанғы йол бәрген мәйлі. Әмма бізні таң үлгір ләйлі. Қадыр ләйлі, қадырлы нәйлі. Аят шында өтәң бізләрге. Қадыр ләйлі, қадырлы нәйлі. Аят шында өтәң бізләрге. Рәхмәт, төәнге мәзмұным яқтырған болсыңыз? Әң авал. Зайканы бесіп, андын чәмбірек чықырып, Ва яна инкас районыга өзіңіздің көңіл сөздеріні езіп қойышны ұнытман Михри Хаят салоны күнді сізге әң жаллық, әң яқшы болған мәзмұлары білән әмірі қайрқыш әткі мәзмұларымызды көршейлі.